Howdy un schön, dass du widder do satz zu Minecraft. Mir san widder back in the world un machen unser Umbau an der XP-Farm nochmal weiter. Also nochmal, machen mer einfach weiter, wo mer aufgehört haben. Jetzt die Folge haben mer ein bissel getestet, wie mer's bauen, was mer bauen müssen, wie mer's umbauen müssen. Ah, stimmt, Lava. Do war was. Stimmt. Also, mir brauchen jetzt mal die Mitte. Das is jetzt widder die Frage aller Fragen. Punkt 1, mir brauchen die Mitte do oben. Nicht do unten. Das is aa grad so e Sach, was mir grad widder auffallt. Ich muss do oben hin. Ich muss do oben hin. Nicht do unten. Ah, do is mehr. War grad widder auf. Genau. Haben mir no Gerüste dabei? Ja, ma. Perfekto. Machen mer das jetzt einfach mit Gerüsten. Ah, do hab ich en Fehler. Den hab ich aa net umgekehrt lassen, gell? So, do hammer. So, halt. Ich find das aa so krass, du merkst erst bei so, wenn du das so aufnimmst, Minecraft, wie wenig eigentlich 5 Minuten han, wenn du jetzt sterben darfst oder so. Das is halt einfach echt wenig Zeit. Un das kriegst du aber, wenn du so normal privat Minecraft spielst, dann kriegst du das, glaub ich, gar net mit so. Ah ja, 5 Minuten is ja ewig. Laufst mal schnell durch, laufst mal schnell durch. Aber 5 Minuten im Let's Play oder so, das is ja ewig teilweise. Ich find das mega einfach. So. Da, ja, gell? Momentan is es ja nur so. Hä? Ah, ich hab nur noch Stick. Okay. Hab ich schon gemeint, ich hab keine Blöcke mehr. Das hätt ich jetzt schon ein bissel weird gefunden. Also, möcht ma so her. Ah, krass. Zwei mitgenommen. So, dann können ma jetzt halt nämlich ein viel besseres Ding bauen da. Nur aufgrund von dem, dass ma da hinkommen. Schau, wie viel Platz mir do jetzt haben, was mir do jetzt alles hierher do kennen. Mir kennen en Speicher bauen für Kaktus, mir kennen en Speicher für Bambus bauen, dass mir net jetzt halt im Ding bleiben, dass mir jetzt net so hinter, also net nix produzieren dann auf einmal. Und ins Lade produzieren. Dann kennen mir aa sagen, so, oh, mir brauchen e bissel Bambus. Ja, dann nehmen mir halt einfach. Egal. Weiß gar net, warum bau ich das eigentlich vorher unten? Erklärt mir das mal einer. Warum ich das von da aus bau. Wenn ich's einfach von da herum bauen kann. Bam, bam. Da kennen mir ja actually da einfach durchgehen jetzt. So, da kommt Ding. Da kommt der Trichter dann hin. Braucht man das jetzt bloß da mal schnell? Jetzt haben wir wirklich keine mehr. Huh. Jetzt haben wir noch keine Mudbricks mehr. Vier kann ich noch machen. Prinzipiell fällt mir jetzt grad ein, hätt man da Slabs hernehmen können. Weil dann dat das net so aufbauen. Fällt mir jetzt grad ein. Das fällt mir jetzt grad ein. Das macht man jetzt noch. Weil haben wir dieses Problem gar nicht mehr so stark. Wieso mir das net schon eingefalle is, ich weiß net. Sorry, Leit. Mei Schuld. Ganz allein mei Schuld. So, wo haben wir jetzt unseren Schneider? Da haben wir. Machen wir das draus Slabs. Ja, dann haben wir actually, wir haben halt einfach auch mehr dann. Ah, scheiße. Ich bin so doof. Bin so froh, dass das net Sachen haben, die wo kaputt gehen. Da wieder kotzen, Alter, wenn das so war. Gehen wir schnell mal auf Video. Weil von oben kennst du sowieso keinen Unterschied dann. War dann nur von unten, wo du dann diesen Unterschied kennen darfst. Müssen wir da sowieso was einerziehen. Wir bauen ja auf der gleichen Höhe, wie das davor war. Bloß wir haben halt einfach weniger Verbrauch an dem Zeug. So ist das nämlich. Aber wenn ich da reinhupf, dann bin ich ja tot. Das hätt ich jetzt fast gemacht und dann war jetzt dann gleich vorbei gewesen. So. Ich find die neue Musik mal echt so richtig gute Abwechslung teilweise. Also, schreibt es mal in die Kommentare, wie ihr das findet. Weil ich bin mir da immer so unsicher, wenn ich jetzt so neue Musik einer tue. Manchmal kommt da sehr wenig davon bloß. Ist halt dann auch blöd, ne? Wenn du dann irgendwie so neue Musik ausprobierst und so. Hast dann kein Feedback so direkt, mehr oder weniger. Dass du halt erstmal warten musst da. So. Da, wo haben wir jetzt noch abgebaut? Da vorne haben wir noch abgebaut. Da haben wir noch abgebaut. Schau, das schaut erstmal wenig aus, aber das, also schlimm aus, aber das macht so viel mehr her dann. Und dann können wir einfach besser da, oh, da haben wir noch einen. Is Eck. Do hammer durch, do hammer durch. Ja. Das hammer, das hammer. Do fehlt jetzt oner. Den hammer net gehabt. Do fehlen zwo. Der, do müssen mer noch abbauen. Genau. Normalerweis tät ich do, glaab ich, echt koan Ding drauf geben, ob do jetzt halt a Ganzer is oder a Halber oder so. Aber das is halt einfach so doof, weil teilweise, es is jetzt net schlimm zum Farmen, aber du musst halt extra wieder, ich muss wieder do hin und dann muss ich wieder Schlamm holen. Dann brauch ich wieder das, dann brauch ich das, dann brauch ich das. Wisst ihr, wie's is? Hammer jetzt alle? Ich glaab schon. Is jetzt ja aa net so, als war das die Dramatik überhaupt so. Und wenn mer jetzt so richtig ausgefuchst waren, dann kannt mer mir nämlich dort überall nur Stufen hinmachen. Oh, das verführt mich schon wieder dazu. Aber ich lass jetzt das erstmal. Das hammer jetzt erstmal ei. Das kann ich ja immer noch im Offline-Ding machen, wenn ich sag, so, oh ja, außer ihr möcht's, also wenn ihr das alles sehen möcht's, dann schreibt es mal gerne in die Kommentare. Weil ich hab das Gefühl, ihr habt schon mehr Bock auf die Sachen, da wo man mehr sieht. Macht natürlich mir aa mehr Back, mehr Back. Mir macht das mehr Back. Genau, Stefan, super. Mir macht das natürlich aa mehr Bock, einfach alles zum Zeigen können. Und nicht irgendwie sagen so, oh ja, das ist das und, oh, ja, genau. Der lauft natürlich jetzt nimmer. Also, das braucht man jetzt. So. Noch zu. Schon crazy immer wieder. Dann, ich weiß nicht, haben wir das Bett eigentlich, haben wir, glaub ich, drin aus dem Ding raus, oder aus dem Inventar, ne? Jo, das ist natürlich jetzt nicht so mega praktisch. Nee, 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 nee. Lass mich in Ruhe. Günther. Brauch die halt nicht. Ja, genau, das da unten, die Steinzäune müssen wir auch noch abbauen. Das hab ich schon wieder ganz vergessen. Aber eins nach dem anderen. Ich hab natürlich noch nicht Smaragde gefarmt jetzt, weil ich einfach noch keine Zeit dafür gehabt hab. Weil wir natürlich letzte Folge in Ding waren. In der Testwelt. Und erstmal ausprobiert haben, wie wir das machen. Und deswegen bauen wir jetzt erstmal das da fertig. Hallo? Danke, dass du runtergehst. Ich weiß nicht, haben wir eigentlich die Trichter schon gebaut? Da ist überall noch Glas dort, gell? Wenn ich das richtig sehe. Da ist Glas, da ist Glas. Ah, scheiße. Mir fällt grad eine Sache ein. Brauchen noch einen Eingang. In der Mitte geht nicht. Da geht jetzt auch nicht. Machen wir halt einfach mal dabei. Über dem. Ich muss das Wasser auch noch einfüllen. Oh, das ist sogar relativ praktisch so. Gut für mich. Also, wie ich seh grad, mir kann man natürlich da dann auch noch eine Erhöhung herbauen, seh ich grad. War jetzt nicht das Problem. Vier, oh, wir haben sogar vier Trichter. Stimmt, wir haben ja vier Trichter. Stimmt. Können wir das actually sogar so machen schon. Können wir schon alle einsetzen. Mega. Stimmt, da müssen wir noch wegbauen. Den braucht man dann sowieso. Da braucht man dann trotzdem bloß das und das. Und dann braucht man da das und wieder das. Gut, dann können wir jetzt das Wasser setzen. Einmal da und einmal da. Und natürlich funktioniert's jetzt wieder nicht. Weiß, ob du hier Hund bist. So. Des hammer, des hammer. Muss mal schauen, ob da wirklich überall des Wasser lauft, weil sonst hammer, also wenn's halt net wirklich überall lauft, dann hammer halt wirklich a Problem. Aber es lauft überall, gell? Schaut gut aus. Da lauft's dann da umme. Da lauft's da umme, da lauft's da umme. Genau. So. Und da is unser Ausgang. Genau. Jetzt kenne mer aus jedem Trichter unser Zeig holen erstmal. Dann sieht mer einfach schon mal glei, wie gut die funktionieren. Da schon drin. Da schon drin. Da is zum Beispiel fast gar nix drin. Wenn mer überlegt, ich hab aa schon relativ viel Zeig immer wieder eingesammelt, ne? Und des darf mer aber gar net moane, aber des macht halt dann doch schon immer wieder was aus, ne? So. Also, es schwappt jetzt immer ins Eck eine, des Zeig. Weiß gar net, ob ich da einikomm. Ah ja, doch, klar. Da komm ich da eine. Also. Da jetzt mal diese Seiten da noch abbauen. Oh, ich brauch mal kurz andere Musik, ich weiß schon, des is eigentlich sau entspannend, aber wenn du es gefühlt 30 Minuten durchhörst, is ja, glaub ich, aa so a Liedl, des wo so ewig geht. Also wie gesagt, eventuell bau ich da dann nochmal auf Treppen innen um, dass es nochmal a bissl fresher ausschaut. Drüber laufen tut's überall gleich. Dann müssen mer jetzt bloß mal dann Ding, wir müssen mal schauen, wie des mit, ob mer vielleicht unten einfach jetzt a Zuckerrohrfarm machen oder so. Dass mer dann endlich Papier herstellen können. Einfach nur, dass mer den Trade davon gescheit nutzen können. Und dass mer die einfach mal einlocken können, weißt du, dann kann ich des Zeig abbauen, dann kann ich zombifizieren und so. Des is halt aa so a Riesending. Und jetzt is was, des is wieder so a Liedl, des is dann wieder ultra laut. Geht's jetzt vielleicht, wenn ich die leiser mach? Okay. So. Bin am Überlegen, vielleicht bauen mer noch irgendwie so Ding ei. Dann jetzt einfach mit diesen, wie nenn ich des jetzt, ne? Wartungsweg da erstmal lassen. Einfach, dass mer da her können. Da is relativ wenig, was passiert, ne? Fällt mer so auf, auf der Seite. Was mich eigentlich wundert, weil eigentlich müssten die alle gleich stark funktionieren. Und nach dem Prinzip, oh. Kennt ihr des, wenn ihr euch irgendwie was verlegt habt oder so? Und dann tut euch des die ganze Zeit weh, wenn ihr in der falschen Position irgendwie steht oder so. Oh, des is so nervig manchmal. So, dann zum Beispiel bloß drei herinnen. Vorher gefühlt Hunderte runnergefallen, wo ich da drin war. Und jetzt? Es gibt fast nix. Okay. Wenn mer nix da, wo mer irgendwie auffi können, gell, so. Des find ich immer a bissl blöd, wenn ich halt dann net wirklich so bauen kann, wie ich möcht. Ich möcht eigentlich dafür jetzt net mei Ding verschwenden. Aber Erden hab ich jetzt aa net wirklich viel dabei, seh ich grad. Ja, doch schon, aber ich hab schon relativ viel Erden jetzt grad dabei. Also ich möcht jetzt dann, sag jetzt ehrlich, ich bau mir jetzt dann anders. Bau mir jetzt dann einfach immer schon oben drauf. Auf Dings. Auf den Kaktus. Ich hab einfach keinen Bock mehr, dass ich da jedes Mal das Ding da so aufbau. Und lieber, ganz ehrlich, lieber mal zwei Kaktus als zu wenig. Man kann eh net zu viel haben. Und ich sag mal so, was ist es lieber, dass ich die ganze Zeit so bau oder dass ich dann einfach einmal nur innen die Dinger machen muss, hier die Ebene, weil ich von Stor zu Stor hupfen kann, was ich jetzt net kann. Und vor allem, alles, was auf den Kaktus ja drauf fällt dann wieder, kann ich dann wieder net gescheit nutzen. Das ist einfach blöd. So, also, da, da, da. Da, da, da. Bam, bam, bam. Und mir geht's jetzt aa net wirklich um so, oh, ich muss das perfekt nutzen, wie das da drauf ist. Na, um das geht's mir überhaupt net. Ich möcht einfach bloß einigermaßen entspannt Kaktus farmen können. Ohne dass ich da jedes Mal rumscheißen muss, wie ich das mach da. So. So, weil mein Plan ist jetzt halt, dass wir hergehen. Oh, sind genau 36. Ah ja, stimmt, ich hab ja 36 unten abgebaut. Mein Plan ist jetzt so. Wir machen mal so, dass wir da jetzt den Sand aufversetzen. Genau wie es davor war. Können wir gar nix. Bam, bam. Und wir können ja net auf den Kaktus mehr oder weniger draufhupfen. Aber was wir können ist, wir können auf die Platten draufhupfen, also auf die Slabs draufhupfen. Hupfen, ich kann's reden schon wieder halt nimmer. Und dann haben wir eigentlich relativ chillig unterwegs halt. Bam, bam, bam. Bam, bam, bam. Genau. So. Jetzt müssen wir natürlich da die Erden abbauen. Und dann sehen wir jetzt einmal, wie gut das funktioniert. Weil ich denk mir immer so, wenn das jetzt aus Versehen auf dem Kaktus, der Kaktus landet, dann droppt das ja natürlich auch weg und deletet das ja. Und manchmal denk ich mir so, ist es dann nicht gescheiter, einfach eine Ebene zu bauen, da wo jedes Mal Wasser dazwischen ist? Hab ich immer mal so gedacht. Hab jetzt natürlich noch nicht ausprobiert, ob das besser war oder so. Ah, ich weiß nicht, manchmal renkt sich irgendwie mein Kiefer mal aus, so ein bissel. Dass er dann so komische Geräusche macht. So. Also. Zeig ich euch meinen Plan. Der Plan ist der. Die haben wir die oben, die haben wir hier unten. Die haben wir auch hier unten. Das setzt man so. Und dann macht man den. Ja, dann können wir einfach so machen. Da setzt man den drauf. Wir haben ja im Prinzip schon die nächste Ebene angefangen. Einfach nur, weil wir's können. Natürlich ist es wahrscheinlich mehr Arbeit, aber es geht, glaube ich, in dem Moment, wo wir dann die nächste Ebene anfangen, um einiges einfacher. Un um des is mer gange. Kummt zwar jetzt zum Beispiel. Natürlich hab ich jetzt widder kän Ausgang herin, weil ich a Dödel bin. Bin so doof manchmal. Ich bin so doof einfach. Manchmal mein ich schon, dass ich a bissel richtig doof bin. Was mach ich eigentlich für Logik, dass ich da vorn aufmach? Was is des für Logik eigentlich? Also da mal, wo ich wenig Weg hab, wo ich oihupf. So. Wo ich vielleicht aa noch hiekomm dann von außen. Un net irgendwie da rumwurschtelt. So, dann gehn mer widder uff. So, jetzt. Un jetzt setze mer um a Platten drauf. So, un die nächste Ebene war dann, ah ja, mir müssen des mache. Jetzt müssen mer zum Beispiel sagen, ah, mir brauchen jetzt Scheiben. Dann nemme mer Scheiben. Ja. Ich kann halt Dinge net austauschen. Die Dödel i. Un jetzt muss ich bloß noch so mache. Hab dieses Problem nimmer. Dass ich da irgendwie lang rumwurschteln muss, weil ich des oder des net hab. Kann mer dann nirgends verletzen mehr. Un ich kann jetzt eigentlich im Prinzip instant die nächste Ebene anfange. Was mich schon viel mehr nervt, is, dass da schon widder so a Creeper rumlauft. Wo mer jetzt gleich wahrscheinlich auf den Piss geht. Schon witzig, wie oft eigentlich die alten Liedler kommen. Aber man hat's halt einfach schon so oft gehört inzwischen, dass se einfach nur für einen selber alt han. Wenn man's halt einfach die ganze Zeit hört immer wieder. So. Weiter geht die wilde Fahrt. Kann man sagen, wenn's euch gefallen hat, lasst aber das ein Like da. Wie gesagt, wir bauen jetzt weiter an der Kaktusfarm, brauchen wir wieder Sand und so. Also bis zum nächsten Mal. Habediere.